Akif'e ben onun şeyini attıydım. Çileğin nasıl temizlendiğini. Neyse. Sesi kapatırım şey yap. Yaklaşık 2,5 kilo. Evet, bunu Görüntü çekmeyin. olsun ya. Sonra kendisi fazlasını siler zaten. Elif domates. Ağzını kapatıyorum. Ne güzel olmuşlar ya. Ben de şunu ortalığı çözeyim. Yaşına istiyor musun? He istiyorum. Olur baba.
zaman üçünü de yan yana. Sen aç. Güzel mi olmuş? Güzel kokuyor mu? Evet. Güzel olmuş. Kapat. Siyah. Yaramaz olur. Niye böylesin? Niye böylesin? Siyah. Siyah. Ben fazla okuyamıyorum. Taşarsa hoş değil. Çünkü ocak ayarlıyorum da burada ayarlıyorum. Bak şuraya kadar. Şu iki sıraya kadar var. Ondan sonrası da yok. Öbür tarafa doğru gideceğiz. Şu kenar şöylece burada var. Güzel okuyacaksanız topla şöyle. Güzel bak. Şöyle naziklerden. Toplar mı yani? İyi olur ya, sağ olasın. Hem de 5 kilo var. Bir tane baksan yeter. Değil mi? 5 kilo var. He. Ha yeter. Ya bir de koymuşsunuz buraya sıcacık. Ay çok sıcak. Senin yanar mı? Orada. Dur ben her elini sokayım. Amma köpüklendi ya.
Suyunu seçeceğim. Yok su doldur ona.